Deszczowa i pochmurna aura zostanie z nami także w weekend. Wraz z początkiem tygodnia wrzesień przyniesie więcej słońca. Lato trwa i jeszcze nie mówi do widzenia, a ja mówię Państwu dzień dobry. Zgodnie z prognozą, Polska dostała się w objęcia niżu z nadwysp brytyjskich. Po przejściu frontu atmosferycznego pozostaniemy w zasięgu wspomnianego niżu w umiarkowanie ciepłej i wilgotnej masie polarno-morskiego powietrza. Noc na Pomorzu pochmurna, lokalnie pojawią się przelotne opady deszczu, może także zagrzmieć. Na termometrach od 11 do maksymalnie 14 stopni. Wiatr słaby i umiarkowany. Ciśnienie wynosi 1015 hektopaskali i waha się. Jutro zachmurzenie duże, ale z przejaśnieniami. Lokalnie prognozujemy także przelotne opady deszczu. Wiatr będzie słaby, a ciśnienie będzie się wahać. W południe barometry pokażą 1015 hektopaskali. Na termometrach zobaczymy od 17 stopni na Półwyspie Helskim do maksymalnie 21 stopni w okolicach Kwidzyna. Na Bałtyku w nocy wiatr południowo-wschodni o maksymalnej sile do 5 stopni w skali Beauforta. W ciągu dnia wiatr południowo-wschodni do wschodniego trochę słabszy o sile do 4 stopni w skali Beauforta. Stan morza 3. Dziękuję Państwu za spotkanie. Dobrego wieczoru. Życzę i pięknego weekendu. Do zobaczenia.